Yietc zungv ih hnoi bieqc siang-hnyangx yietc zungv haiz a'hneiv nyei fai? Bieqc siang-hnyangx. A'hneiv naaiv mbaix buoz zipv mbuo ganh bieqc siang-hnyangx oc, maaih baengh orn nyei. Yietc zungv jiez sin caux jienv mbuo baaux nzung yiem naaiv Loz-Sou 279 oc. Lungh ndiev maanc mienh oix zuqc baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi se benx siang-hnyangx hnoi liuz, mbuo yietc zungv oix zuqc baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Lungh ndiev maanc mienh gunv baaux nzung ceng Tin-Hungh, fongc horc nzung qiex, dongh hnyouv dongh fim horpc ei, aengx oix gapv zunc daaih, yiem ziouc a'hneiv haic nyei baaux nzung. Horpc zuqc hiuv duqv gorngv Yesu ganh zoux hungh, yaac dongh zeiv mbuo baamh mienh wuov dauh Njoux Ziouv, yaac dongh zoux baengc biei dorh mbuo mingh wuov norm tin-dorngh. Tov dorh ziex ziouc daaih zoux mbuo nyei Tin-Hungh, maaih maaih dorngx jomc ninh nyei hnamv zingh caux en, yie se aengx yietc liuz, mv baac taaih baengh zuqc oix ziangh jienv. Horpc zuqc hiuv duqv gorngv Yesu ganh zoux hungh, yaac dongh zeiv mbuo baamh mienh wuov dauh Njoux Ziouv, yaac dongh zoux baengc biei dorh jauv mbuo mingh wuov norm tin-dorngh. Tov dorh ziex ziouc daaih zoux mbuo nyei Tin-Hungh, maaih maaih dorngx jomc ninh nyei hnamv zingh caux en, yie se aengx yietc liuz, mv baac taaih baengh zungv oix ziangh jienv. Jiex mingh mbuo yietc zungv aengx juangc jienv baaux yiem naaiv 204 Loz-Sou naaiv oc. Muangx gaax Ziouv Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc, mbuox mbuo nduov, oix zuqc zanc-zanc ceng ninh, zuqc taaih ninh, bun ninh zoux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Tin-Hungh yietc liuz goux mbuo wuov dauh wuov oc. Muoz-doic gunv daaih muangx naaiv singx nzung haih horpc hnyouv. Naaiv nzung maaih eix leiz bun yie hnyouv jangx Tin-Hungh. Naaiv diuh nzung ei se gorngv taux Tin-Hungh. Ceng Ziouv tov taux duqv Tin-Hungh orn hnyouv. Ceng Ziouv tov taux duqv Tin-Hungh orn hnyouv. Yietc zungv mienh njien-youh, Ziouv hnamv mbuo maaih dingx laaih. Dauh dauh fungx ziangx maengc Ziouv Giduc zoux Njoux Ziouv. Naaiv jienv leiz bieiv zungv maiv huin nqaang nzuonx, zunc dingc sienx fim mbuo nyei nduqc dauh Ziouv. Zunc dingc sienx fim mbuo nyei nduqc dauh Ziouv. Muoz-doic, yie mbuox meih, maaih maiv mienh korv-lienh meih. Kungx maaih Tin-Hungh hnangv haih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Zanc-zanc oix zuqc bun Tin-Hungh zoux hungh, sienx longx Yesu maiv zoux zuiz nyei nouh. Sienx longx Yesu maiv zoux zuiz nyei nouh. Oix zuqc ceng Tin-Hungh, ninh hnamv mbuo cingx njien-youh. Giduc maaih hatc maaz bun Singx Lingh njiec yie orn hnyouv, ziouc caux yie yiem yie Ziouv dorh ziec meih. Yie tov Singx Lingh bun yie maaih hatc maaz. Yie tov Singx Lingh bun yie maaih hatc maaz. Yie mbuo jiex mingh aengx baaux yiem naaiv 215 naaiv oc. Wuov loz-sou naaiv oc, nzung ndaauv bung wuov. Maiv gunv mbuo yiem haaix caux Ziouv gorngv waac oc, hnangv nyei hnoi nziex goiv mbuo nor, ninh mbuo maiv gunv ninh mbuo yiem haaix, ninh mbuo nyei biauv yiem naaiv Alaska mv baac nzuonx taux Việt Nam deic-bung, ninh mbuo yaac mingh caux Ziouv gorngv waac caux zoux Tin-Hungh nyei gong. Mingh Janx-Taiv deic-bung yaac mingh caux Ziouv gorngv waac zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux jienv Ziouv nyei gong mingh, caux Ziouv gorngv Ziouv waac mingh oc. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Maiv gunv mbuo yiem haaix, yiem biauv fai yiem singx dinc fai, mbuo yaac zuqc caux Ziouv gorngv waac. Mbuo mv zeiz gorngv daaih naaiv singx dinc mbuo muangx liuz Ziouv nyei waac hnangv nzuonx mingh mbuo maiv jangx Ziouv, maiv zeiz oc. Yiem biauv ndorm muonz mbuo yaac oix zuqc caux Ziouv gorngv waac, zuqc jangx jienv Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh oc. Yietc zungv caux jienv mbuo aengx juangc jienv baaux yiem naaiv 15 ndaauv naaiv oc. Maiv gunv yiem haaix caux Ziouv gorngv waac, Tin-Hungh Ziouv daaih yiem ninh fatv mbuo. Ndorm muonz mbuo oix zuqc jienv daux gaux, mbuo buangh zuqc ging-borqc Tin-Hungh beu jienv. Yie ganh hnamv oix mingh haaix diuc jauv, Ziouv gouv jienv maiv bun buangh haaix nyungc. Lungh ndiev nyei orv sic maiv hoic yie, Tin-Hungh korv-lienh gouv yie mienh waaic mienh. Sienx Yesu gengh haih hnyouv njien-youh, maiv hnamv taux seix zaangc nyei haaix nyungc. Maaih zuiz Tin-Hungh yaac tengx nzauh nzengc. Yie duqv hnangv naaiv se laaix Ziouv nyei mbuox. Sienx muangx waac Tin-Hungh gengh hnamv yie. Dongh la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh, ndorm muonz oix zuqc ceng longx Tin-Hungh. Zipv Ziouv nyei en gouv longx meih mbuo ganh. Jangx gaengh naaiv oc, mbuo zipv Ziouv nyei en, mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh liuz, mbuo oix zuqc zipv ninh nyei en daaih liuz jangx jienv yaac aengx daaih goux jienv mbuo. Ndorm muonz mbuo zuqc jangx jienv oc. Jiex mingh mbuo aengx juangc jienv baaux yiem naaiv 330 naaiv oc. Hnangv haaix nor mbuo yaac maiv la'kuqv oc. Hnangv haaix nor yaac maiv la'kuqv. Ziouv nyei Ging-Sou gorngv jienv, hnamv ndongc haaix yaac gengh zienc longx. Ziouv gengh hnamv mbuo, njoux mbuo cingx guangc ninh maengc. Hnamv mbuo ziepc zuoqv nyei Ziouv, Ziouv laengz nyei zien gaengh waac. Hnamv Ziouv gengh hnamv mbuo nyei maengc. Maiv gunv mbuo se zuiz-mienh, ninh gengh hnamv yaac korv-lienh mbuo. Yesu gorngv mbuo maiv dungx zuov guangc ziangh hoc. Haaix dauh goiv hnyouv daaih sienx, ninh oix dorh mbuo nzuonx tin-dorngh. Hnangv naaiv nor, Ziouv nyei waac nzopv taux hnyouv. Zien gamh maiv maaih dorngx beiv, bingx yaac gengh maiv ndongc naaiv gamh. Singx Lingh buangv hnyouv njien-youh hnoi-hnoi muonz-muonz. Ziouv gengh maiv haih guangc mbuo, ninh hnamv mbuo norm-norm ziangh hoc. Maiv gunv ziepc dauh win-wangv ziouc corc korv-lienh, bungx hnyouv njoux Ziouv Yesu, fungx meih nyei maengc hnamv Ziouv yietc liuz. Hnangv naaiv nor, Ziouv nyei waac nzopv taux hnyouv. Zien gaam maiv maaih dorngx beiv, bingx yaac gengh maiv ndongc naaiv gaam. Singx Lingh buangv hnyouv njien-youh hnoi-hnoi muonz-muonz. Ziouv gengh maiv haih guangc mbuo, ninh hnamv mbuo norm-norm ziangh hoc. Maiv gunv ziepc zuoqv hnyouv daux gaux, Tin-Hungh ceix nzoih bun meih sueih meih ganh nyei zien-zien fim. Hnangv maaih haaix dauh win-wangv ziouc corc korv-lienh, bungx hnyouv njoux Ziouv Yesu, fungx meih nyei maengc ziangh Ziouv yietc liuz. Hnangv naaiv nzung gorngv nor, naaiv se nzung se benx Tin-Hungh nyei waac oc. Ninh hnamv mbuo, ninh ceix bun mbuo nyei nyungc-nyungc naaiv mangc gaax mbuo se zipv nyei fai, mbuo oix nongc nyei fai, mbuo oix nongc ninh nyei en nyei fai oc. Jiex mingh naaiv baaux naaiv Siang-Sou oc, 104 naaiv oc. Njoux Ziouv Yesu ken yie yangh, yangh Ziouv nyei jauv oc. Mbuo yangh haaix? Ninh gorngv yangh, ken mbuo yangh hnangv, mbuo yangh haaix, mbuo oix zuqc yangh Ziouv Yesu nyei jauv oc. Njoux Ziouv Yesu ken yie yangh ninh nyei jauv. Njoux Ziouv Yesu ken yie yangh ninh nyei jauv. Haaix zanc tov yie nyei Njoux Ziouv, nzauh nyei sic goiv benx njien-youh. Njoux Ziouv Yesu ken yie yangh ninh nyei jauv. Yie oix yietc seix yangh Ziouv Yesu nyei jauv. Yie oix yietc seix yangh Ziouv Yesu nyei jauv. Maiv gunv buangh kouv naanc nyei sic, yie zoux ei ninh kuv za'eix. Njoux Ziouv Yesu bun yie nyei hnyouv baengh orn. Tin-Hungh zanc-zanc dorh yie yangh baengh orn jauv. Tin-Hungh zanc-zanc dorh yie yangh baengh orn jauv. Haaix zanc qiemx zuqc Ziouv Yesu, yie tov Ziouv, ninh Ziouv tengx yie. Tin-Hungh zanc-zanc dorh yie yangh baengh